Ágúst, hvernig varst þér? Þetta er gott? Já. Það ekki? Ert þú Guðjón? Ha? Var þetta gott? Hvað, ég er ekki búin að smakka núlur. Ó, hlæs. Hallis, þetta er bara að klára þetta. Ég vissi stuð. Ha? Það var fyrst gott. Já. Hvað var ég að gera, Ágúst, aðan? Hvað? Ha? Hvað var pappa að gera aðan? Pappi tramma. Var pappa tramma, já. Já. Og Alexander líka tramma. Var Alli að tramma? Já. En mamma, var hún ekki að tramma? Nei. Nei. Ekki þetta skipti. Já. Flottir. Bara klappa. Skal vi gå ud igen, eller? Er det for meget? Ja. Nej. Kæmmer Hjørstel, magt du bare. Nej. Hey, Ágúst, Ágúst. Lad nu ikke stanka dig. Mamma. Ja, ertu nú góð við hann? Ég að vera góð, ég veit bara klappa hann. Já. Vi går ud. Vil I have dem her? Ja. Do you want this?